Malamulo a dziko la Malawi ngofoira. Malamulo ambiri ngofoira. Oyipa. Nchifukwa dziko la Malawi sili kuyenda bwino. Malamulo ena ngofunika kwasintha. Ndikuwuzeni za malamulo ena amene afunika kusinthidwa. President amasankha anthu maudindo. Amasankha ma ministers, amasankha wamkulu wa polisi, amasankha wamkulu wa army, ma institutions ngati ma body, ma boarding directors amasankhidwa ndi president anthu ambiri. Zinthu zimene zinzolakwika. Nchifukwa dziko sili kuyenda bwino. Chifukwa anthu akakhala pa udindopo amagwira ntchito kuti zisangalatse president osati zisangalatse dziko. Pamene pompano pali vuto. President ali ndi ntchito zambiri zoti ayendesere dziko. Koma kuti zinthu ziziyenda bwino, zikufunika zinthuzo zizikhala zokomera aliyense wa mdzikomo. Ndiye kuti pakufunika pakhale independent body imene ikhale council imene ingamachite approve anthu oti akhale maudindo, komanso omwe ikhale ndi mphamvu yochosa anthu amene sakugwira bwino ntchito maudindo. Osati president. President munthu mmodzi amakhalanso wachipani. Iye uja azipanga zimene akupasidwa pressure kuchipaniko. Zosalira zake anthu azivutika mdziko. Pakufunika anthu amene angakhale oyimirira mbali zonse zokhuzana ndi dziko. Mwachisanzo kuli mafumu, kuli azipembezo, kuli amabungwe osiyanasiyana, kuphatikizapo ama human rights awa ndi zina zoterozo. Komanso ku Malawi Law Society, komanso ku majaji uku, komanso ku maroya, ndi madera ena onse osiyanasiyana amene amakhuzidwa ndi dziko. Ndiye monse mumudati mwachokera nthumwi. Ngati mungakumbukire bwino apaki anayitanisapo msonkhano umene kunabwera anthu ochokera madera onse abati kunena. Anabwera kumeneko. Anayitibweresa kwa polisi, anabweresa kwa onse. Ndiye pakufunika muchokere anthu mmene mucha. Ngati azipani, kakuli zipani zingati, monse muchokere nthumwi, muzipani zonse zimene zili mdziko. Kazilipo zipani 20, monse muchokere nthumwi. Kumafumu kuchokere nthumwi. Ku mabungwe osiyanasiyana omenyera ufulu kuchokere nthumwi. Mabungwe osiyanasiyana amene amayimirira zinthu zosiyanasiyana kuchokere nthumwi. Anthu amenewa apange council, apange independent body. Anthu amenewa sanga makhala okondera mbali imodzi. Chifukwa azichokera mbali zonse zokhuzidwa ndi dziko. Amenewa ndimene ikhale independent body imene izitha kulandira ma application. Munthu ngati ufuna ukhale minister, usamasankhidwe chifukwa kuti kuchipani wachita bwino. Minister si wachipani. Minister ndo otumikira ministry ya dziko. Ndiye chifukwa chani president ali ndi mphamvu zosankha minister. Pamene minister akwenera atumikire dziko. Kandi kwa agriculture akwenera atumikire dziko. Lonse, anthu azipembedzo zonse, anthu a mipingo azipani zonse, anthu ochokera mabungwe onse ali muziko la Malawi. Ministry yake ndi imodzi. Ndiye kuti munthu uyu osankhidwa akwenera alowe pa udindo umene uja mogwirizana ndi ma qualification yake. Osati chifukwa wachita bwino kuchipani kapena anathandizira campaign. Si qualification imene. Ndi malamulo ofoira. President sakwenera kukhala ndi mphamvu zosankha minister. Minister azisankhidwa kutengera kuti iyeyo wafuna atalembedwa ntchito ya minister ndiye apereke ma application yake. Anthu amene asankhidwa kupanga independent body akwenera azikhala akadaulo oti aziunika ma credibility ya munthu uja. Ndiye azipanga chisankho kuti uyuyu akwenera kukhala minister chifukwa choti ali qualified. Simungasankhe munthu kukhala minister of health pamene munthu uyo chifukwa choti anawina UNP kudera kumene anakapanga campaign bwino. Chifukwa ndo oziwika bwino ali ndi udindo kuchipani. Sizogwira zimenezo. Pali anthu ambiri asankhidwa kukhala minister for homeland security. Sakuziwa chilichonse cha security munthu uyo. Right? Zoyipa zokhazoka. Ambiri taona Minister of Agriculture, Minister of Mining. Munthu uyu za mining sakuziwa kuskula anaphunzira social science uyu. Kapena anaphunzira chani uyu, anaphunzira za zoti sizikugwirizana naso ndi ku mining and chancha tourism. Sizikugwirizana zimene anaphunzira munthu. Mukumusankha kukhala unduna umenewo. Zoyipa. Ndi malamulo oyipa opereka mphamvu kwa president. Akwenera asinthidwe malamulo amenewo. Ndiye mukhoza kuona kuti
ngati pangakhale independent body imene izilandira ma application anthu ofuna ntchito ya minister, anthu amenewa ali ndi mphamvu yoti ngati unduna wakewo sunachite bwino kapena upena pake pakulakwika azitha kumuyitana minister kubwera kuti tupangani samoni kuno, bwanji mwalolera zakuti kuchitika mwakuti. Ndiyo kuti ali ndi mphamvu anthu awo yomwe chosa munthu ntchito. President akamakumana ndi maminister samakhale kuti basi angosangalasa bwana, azikhala kuti ngati angauzire zofoira ndi president, munthu akhoza kukana kuti no ine sindingapange zono za bwana ndizoyipa, kuyipa kwake ndi uku. Ndi kuti president wa sangapange katangale ndi minister uyu ku zinthu zina za mboma, chifukwa kuti munthu aziopa kuti council jemu chose ntchito, akaziwa kuti pakuti sanayendese bwino. Pamene panopa nduna zathu zikupanga zoyipa zambirimbiri, angokhala zaka zochepa pa minister, koma munthu wagula zinthu za mamiliyoni ambirimbiri zosagwirizana ndi salary yake, ndi billionaire from nowhere. Anthu amene wabweza kufufuzidwa nkumawayitanisidwa kuti iye akulu, inuyo ngati nduna simukuyenera kukhala ndi contract mboma yomapanga supply zinthu, malamulo sakulola, mumapanga bwanji zakuti, bwanji inuyo magalimoto anu akutumikira kunsewu wakuti. Yeti zinthu ngati zimenezozo ndiye kuti akhoza machosedwa ntchito, katangale akhoza kusakhala apo, chifukwa council imeneyi izikhala ndi mphamvu yolemba munthu komanso kuchosa munthu, osati president akhoza panga katangale ndi nduna, anthu palibe chimene angapange chifukwa choti mphamvu zomuchosa zileso ndi president. Ndiyo kuti ma PS amboma ngati pali pa ministry 18 afunika ma PS 18, ma directors ama ministry minimum akufunika akhale sona 18. Ndiyo kuti anthu amene wawa azipanga apply ntchito ya PS, azipanga apply ntchito ya director ku ministry. Ndiyo kuti bungwe lilo limapawo khali limene lachokera mu onse, azipani zonse, mabungwe onse, azipembezo zonse, amene ndapena zipanga approve munthu malinga ndi credibility yake, sipazikhala bias. Ndiyo kuti munthu akamapanga approve kuti wewe ndiwe PS, ngati ku ministry kukulakwika kuzera mwa iyeyo anthu ajazikhala ndi mphamvu zomuchosa. Chimozimozi wamkulu wa polisi, chimozimozi wamkulu wa army, anthu amene akuyenera azilembedwa ntchito ndi bungwe loyima paloka. Akakhala kuti security ikufoira muziko, azitha kumuyitanisa wamkulu wa polisi, akulu apolisi taona panga zakuti mwapangapo chani, ngati sanapanga kanthu ino akulu takuchoseni ntchito, pabwere munthu wina amene security ya dziko ikhala yolongosoka, aliyense nzika zikhala safe, pasakhale wina wabwera ndi zikwanje nkumati akuopseza anthu. Apolisi alipompo, apolisi omayina kuti ife tikugwira tu izizi ma orders from above nda, chifukwa president alibe mphamvu zotuma apolisi kuti akalekelele mchitidwe wa okhapa anthu. Ndiye kuti wamkulu wa polisi alibenso mphamvu zimenezozo, koma mphamvu zoti no munthu uyu azichita mantha kuti ine ndikapanga zoyipa zakuti kapena ndikalolera zoyipa zakuti kuchitika, anyamata anga wakuti akachite zoyipa zina zake, ine ndichosedwa ntchito. Munthu amene isi azopa president azopa bungweli. Ndiye kuti bungweli si munthu mmodzi opanga chiganizo, ndi anthu ambirimbiri amene aziyitanizana kuti pachitikatu zakuti tentu kumane, anthu anamakwana namakambirana nkubweresa maumboni kuti akulu inuti ntchito simunagwire bwino ntchito yathapo. Mwayiona amene ndiye kuti maudindo wonse amene tikunena khandi ma institutions ena osiyanasiyana kaya ndi ma body directors osiyanasiyana akuyenera amene aja azipanga apply ntchito, azivomerezedwa kapena kulembedwa ntchito kuzera ku independent body imene ichokere mu anthu onse okhuzidwa dziko. Ndiye kuti president akamapanga ziganizo sizikhala zokomera chipani, azipanga ziganizo zoti zikomere dziko, chifukwa choti nayenso azidziwa kuti sangathe kupanga katangale president, sangathe kupanga katangale ndi ndunayi ikakufunsidwa mafunsidwe ndi independent body imene yena mulemba ntchito ikhozanso kumuchosa. Pano pataonapo nduna zambirimbiri zikupanga zinthu zoyipa, president amango ayang'ana osachosa, chifukwa choti anthuwa kumbali akumvana, anthuwa zimene akupangazi akumuchita konvinsi kuti nzofunika nzabwino, akumuchita konvinsi president, nchifukwa chake sakuwachosa ntchito. Komanso ena mwayiwo nkuthekanso amapangano akatangale limodzi, amaziwananso zinsisi kuti bwana inu tupecha ine kuti mundichose apapa inenso ndetu ndiulula ija, amapeza kuti president uja wapangidwa chani, wapangidwa wayikidwa pakona, zosalera zake sangamuchose munthu ntchito. Lamulo limene lomalola president kuti azisankha
anthu amaudindo likwenera lithe pakale independent body yochokera muzipembezo mafumu zipani zonse komanso ma organizations onse ndiye kuti dziko lathu lizamba kuyenda bwino. Nduna izichita mantha komanso nduna sizisankhidwa chifukwa yachokera ku chipani. Izi munthu azisankhidwa kukhala nduna chifukwa cha ma qualifications au ndunawo dziko lizamba kuyenda bwino. Zipani sizizakhala ndi mphamvu zomatuma anthu ndi zikwanje chifukwa chipani kuti chipange chimenecho azimangidwa munthu amene watuma. Chifukwa chiti independent body maso akazikhala pa wamkulu wa polisi ukuyendesa bwanji ntchito akuzoteso dapo ntchito. Ndi kuti chipani chimene kwachokera president kaya akulu ena ku chipani iko kandi a secretary general sazikhala ndi mphamvu yotuma anthu kuti kapangeniza kuti azimangidwa mosavuta. Mwaona mene pakhala kuongoka kwa zinthu kuyenda bwino mdziko. Malamulo lina loti likwenera likonzedwe president amaloledwa kukhala pa mpando kwa zaka 5 komanso amapasidwa mwayi wina kuti akhoza kuyimanso zaka zina 5 pamodzi 10. Ngati president akukwanisa kukhala pa mpando zaka 10 nchifukwa chani aphungu amakhala zaka mpaka 30 kumangoyimirabe mpaka munthu ukalambira chifukwa cha taona kuti atemba akhala zaka kazi ngati ka chifukwa chani pali tujera apa munalola kuti malamulo azipangidwa ndi aphungu. Aphungu qualification yopangira lamulo amaitenga kuti chifukwa iwowa amakhala ochokera ku zipani ndiye omwewa apanga lamulo pa president azikhala pa zaka 10 chifukwa iwowa akupafuna. Pa uphungu amati ine ndichokepo ndizikapanga cha basi ndio kuti lamulo lola kuti iwo azikhala zaka 10 osalipanga nkumango siya pamenepo ndijera lamulo limene likwenera lisinthe. Ngati president akuloledwa kuyimira zaka 10 phungu so apena kuloledwa kuyimira zaka 10 akamaliza 10 years achoke enanso ayesepa mwayi wawo. Ndiye kuti anthu ambiri akhala atengamo mbali iwo aja 10 years yatha azikapanga zina ndiye kuti ena akubwerapo anawanso agwirepo ntchito. Mwaona mene ndiye kuti pakufunika kusintha lamulo limene lolo zomwe zikhoza kuthandizanso kuti kutengapo mbali kwa anthu kuchulukire. Mwaona komanso zinthu zina jera lina limakhala loti amalola president wa zaka zambiri kuyimira. Okay? Ndi lamulo losakhala bwino kuyipa kwake ndiuko president akakhala wa zaka zambiri amakhala oti sali active mu zinthu zambiri sakhala active chifukwa cha ukalamba. Zosalira zake anthu amene anasankha ku chipani kukhala ma minister ndi amene amalamulira ziko amapanga ziganizo ndi amene amangomuza uja zothayita kuti abasi tayendesa mwakuti iyeyo ja kuyipa kwake ndi kuti pakufunika munthu amene ali active at least maximum of 70 years akhoza kukhala munthu wa active munthu oti akhoza kuthananga 70 years chifukwa silinganene kuti munthu umakhala wanzeru kwambiri ukakhala ndi zaka zambiri ayi mboza. Munthu amakhala msogoleri wabwino ngati iyeyo ali ndi usogoleri mwa iyeyo olo wa zaka 20 akhoza kukhala ndi usogoleri mwa iyeyo. Munthu wa zaka 100 ndi kukhala wopanda usogoleri. Zaka zilibe zifukwa zoti munthu akhoza nena kuti uyu ndiye kuti waziganiza bwino azisogolera bwino chifukwa cha zaka ayi akhoza kukhala wa zaka zochepa koma kukhala msogoleri wabwino. Ndiye ngati mwayika limiti kuti okay kuyambira pa 35 years munthu akhoza kukhala president 10 kalekezeni pa 70 chifukwa 35 years ndi munthu oti akhoza kukhala msogoleri. Ngati mwavomerera kuti 35 years munthu akhoza kukhala msogoleri ndiye kuti akhoza kukhala kukhwima bwino maganiziro basi kayankhani ati ndiye kuti munthu akhoza kutani kukhala president wabwino kuyambira pa zaka zimenezi kukachira zaka zimene kusogoloko sakhala active ngati mene angakhalire mu zaka zoyambira 35 to 70. Ndiye ngatiso uli uphungu kandi phungu wa nyumba malamulo aziyendera so zaka zomwezo za president izo. Ngati mukufuna kuchepesako okay mukhoza kuchepesako mwina aziyambira pa 25 it's okay 20 years 21 years it's okay koma asapitirire so 70 chifukwa choti ntchito iliyonse imakhala ndi retirement. Ngati munthu mukumulola wogwira ntchito mboma kuti pokwana 65 years uzipanga retire ndiye kuti iweyo wakula. Ku president iso ndi chimozimozi ndi ntchito pakweneranso zaka zolekezera kuti ukuku wakula sungakhale active mmeneso wogwira ntchito ma civil servant amapangira pakufunika lamulo limene litani likonzedwe.
Mwaona mene ndiye paliso mbali ina imene pakufunika so malamulo atakonzedwa tikhala tikukambirana zimenezi kuti tiziunikirana kuti ndipati pani pakukhota. Pali malo ambiri amene tikuona kuti malamulo athu aziko amalolera zinthu zimene sizili zoyenera, koma chifukwa choti anapangidwa ndi anthu adyera kapena anthu azipani kapena anthu amene sanaunikire mokwanira, zosalira zake tikuzunzika nazo. Ndanena kale kuti ntchito ya mboma akuyenera munthu azipanga apply, azikhale mapepala ake kuti ine ndifuna ntchito yakuti kuyambira pa minister, kuyambira pa minister, ma PS, ma directors, tikachoka hapo tukupita pa ntchito ya wankulu wa polisi, wankulu wa army, tikachoka hapo ma body directors. Anthu azipanga apply ndiye pakhale independent body yoti iziunikira ma application awo kuti munthu uyoyo ali qualified bwanji, komanso iyeyo komwe akuchokerako amagwirako ntchito bwanji, aliko ndi khalidwe lanji. Akakhala ndi credibility yake libwino ndiye kuti azimuvomera kuti akhale nduna, kapena akhale wankulu wa polisi, kapena akhale PS, kapena director wa ku ministry. Mwaona? Ndiyo kuti independent body imeneyi akhoza umoja sa munthu ntchito ngati sakugwira bwino. Zisamukhuze president izi. Wankulu wa SB asamasankhidwe ndi president. Ndiyo kuti muzaona kuti zipani zikhala zopanda mphamvu. Sangamatume anthu azikwanje kapena nkumapanga zinthu zosayenera, chifukwa azidziwa kuti azimangidwa. Munthu amene akhoza kuamanga sangamaope president, aziopa independent body imene ndi council imene imene inamulemba ntchito ikhoza so kumuchotsa ntchito. Mwaona? Ndiyo kuti taongola zinthu. Mwaona pamenepo? Ndiyo kuti dziko sililikhala so ndi mantha kuti ayi taonapo anti-corruption bill ikukanika kugwira ntchito bwino, chifukwa amapsezera ndi anthu ochokera ku chipani. Anthu amene ajawo amalekanika kumangidwa, anthu amene ajawo akamapanga zinthu zoyipa kumawapseza ogwira ntchito ku anti-corruption bill, chifukwa choti president amalekelera. Koma ngati wa anti-corruption bill akudziwa kuti ine sinalembedwa ntchito ndi president, alembedwa ntchito ndi council. Komanso ngati wankulu wa polisi akudziwa kuti ine ntchito yanga ndikhoza kuchotsedwa po nthawi yonse ndi council, sangalole kuti munthu wachipani apite azikapanga zinthu zosokoneza ku anti-corruption bill. Ndiye kuti ntchito imuthera. Muona kuti zinthu zambiri zongoka. Ndiye tikamena za malamulo athu kuti malamulo athu ngabwinobwino kapena kufuna kwakoza, pali zinthu zambiri zomwe zifunika kukonzedwa. Ndio pasene chisanzo Katangale sakumatha mdziko chifukwa chachani cha malamulo. Kuba maziwa munthu kubeledwa chinthu ngakhale kachepe maka imakhala yopweteka. Inoko zobela ni phone yoti masungamo ma picture anu amene munali mwana kandi laptop akubela ni laptop kuti munali zinthu zanu zimene zinali zofunika kwambiri moyo, akakubela inu simuzakhala nazo so mbiri manager yapita chimozimozi kukupha memory card yenini mumakhala information imene iweyo umafuna kuti uzayigwiritse ntchito msogolo, wina ake nkukubela kukadilita mchili chosalibe nacho ntchito nkukupha. Malamulo ine ndimaona kuti corruption kapena kuthesa umbava nkwasi kulimwazo, koma zisogolo athu ndi mbuli mutu mwawo mujo mulibe kanthu, chifukwa mwana khala kanthu akanathesa Katangale kuti athe ndikuzene akulu muli apa. Katangale kuti athe pafunika lamulo loti aliyense amene angabe 1 kwacha yaboma akakhale 40 years kundende pasakhale zonyengerana. Akangopezeka munthu ngati tumwakonza kuti anti-corruption bill izigwira ntchito mosatengera kuti president kapena achipani, izigwira ntchito chifukwa choti asankhidwa ndi amalawi onse amene apanga independent body, izigwira ntchito moyenelera iyi, president sangayiopseze chifukwa choti alibe mphamvu zochosa pa munthu ntchito. Mwaona? Ndiye kuti muangoti mwakonza pamenepa ndiye pitani kwa majaji ndi maloya. Majaji kwawo ziratu kuti milandu yokhuzana ndi munthu kudya ndalama ya boma 40 years kundende ine ndithu apa palibe amene angafuna kuti azipita kakhale kundende 40 years. Kungoti awiri atatu apangalepo convict ena onsewa asiya
zoma pasana madilu museli, zoma pasana ma contract yabo zati nyengo, anthu amakachita register company yoti ilibe chili chonse. Koma chifukwa kuseli ko kuli minister amapezeka kuti akutuma munthu ndi ma documents wa akupita ku minister kwa akakamiza kuti apase tender apange surprise into kenako apase chani malipiro oti akapangire zinthu zopangira surprise. Kuseliku amene akupusha kuti anthu avomerezedwe ndi minister. Zimenezi zikhoza kutha chifukwa akangopezeka munthu oti akupanga zimenezozo, munthu amene iye akuyenera kuti kunende 40 years. Ndiye kuti ku mbaliso ya ma contract kuti akuperekedwa kwa ndani, ma contract amenewo akuyenera aziperekedwa kuzera ku independent body imene iziunguza kuti contractor uyu ali ndi chani, azionesa proof yonse ngati ili di company yolongosoka yoti ili valid. Ndiye kuti independent body imene iyi osati president osati nduna osati chani, independent body imene ndimene izitani iziunikira ma application amene aperekedwa kuti akupempha contract. Ndiye kuti akamuunikira kuti munthu ali credibility yake ilipo, ndi imene zipanga approve kuti munthu akhoza panga surprise akuti munthu uyo akhoza panga deliver ntchito yakuti. Mwaona? Ndiye kuti pamene papasi pazikhala katangalo wina aliyense. Fati zizera ku independent body imene ili ndi anthu over 100 yoti achite chani akambirane nkhani yokhuzana ndi chani kupereka ma contract ku ma ministries. Mwaona? Ndiye kuti anthu achazikhala pa ntchito ndithu yeni yabwino. Ndoti boma lizenda opanda wina wakopanga katangale. Aliyense kungopezeka kuti wapezeka ndi mulandu wa kusowesa zinthu kapena kuchita influence zinthu kapena kubandalama ya boma, sitingamamve kuti kwakuti kwasowa mathilo namukuti sitingamamve zimene fa kungopezeka kuti ndrama yasowa wasowesayo wapanga zimenezo zoyo 40 years imprisonment. Ndipo mulandu uzizengedwa not more than 6 months. Chifukwa milandu yambiri imaoneka kuti ikupsinja anthu amphawi chifukwa alibe mwayi oti ayitalikise. Anthu andalama amati kumangidwa lero atulukako kenako amangokamba nkhani mangokamba mpaka zaka 5 kudusa zaka 10. Pakufunika kuyika malamulo oti milandu yokhuzana ndi kuba yakatangale izizengedwa within 3 to 6 months yatha munthu agabulidwa 40 years wakalowa. Basi corruption aliyense opanga corruption akangopezeka ndi mulandu umene wowo 40 years imprisonment. Corruption achila bati lamulo limene likana likhalipo. Kuba aliyense ochola nyumba ya munthu 20 to 40 years imprisonment. Simple as that. Aliyense omubera munthu wina wakapezeka mulandu otwambere kawampangira chinyengo china chake ndi kumbera ndalama kapena wachita kumubera mochita kumulanda kapena wachita kumucholera nyumba kapena galimoto munthu nkugwidwa pali umbonidi kuti wagwidwa 40 years straight. Ndi angati amene azichola nyumba maba TV zanthu ma laptop anthu makumaphwanya magalimoto kumaba ma laptop anthu ndi angati. Chifukwa mulandu umene wowo aziziwira kuti ineyo 40 years ndukalowa. Kuti malamulo akhale kokhwima choncho izi sizikukhuza taso ndi human rights. Fa human rights ikwenera ibwere poyambira kuteteza munthu. Ndiye munthu ngati ali ndi phone yake yoti ili information yonse yofunika ya moyo mwake wina amene yakwenera atetezedwe. Human rights igwire ntchito pa kuteteza ameneyo. Obwera kuzamubera sakwenera kutetezedwa. Mwaona? Ndiye kuti pamene popo democratic yathu ikutani ikuyenda. So munthu amene wabwera kuzamubera wamuphwanyira ufulu okhala ndi phone yake yoyipeza yekha ndi ndalama zake. Ndiye kuti munthu amene akwenera kulangidwa. Mwaona amene? Ndiye kuti tikhoza kukhala titakonza zinthu zambiri pamene popo anthu azikhala ano mdziko opanda mantha opanda china chilichonse chokhuzana ndi kuti ndipangidwa chiwembu chifukwa munthu opangidwa chiwembu opanga chiwembuyo aziziwiratu kuti ndikakhala kundende mwakuti kunayikidwa lamulo lako anthu ogwiririra 14 years 15 years imprisonment kuyambira pamene popo kumapitawo right atangoyika lamulo limene lijalo china chitika ndija kugwiririra kunachepa. Simple as that. Ndiye kuti no chimozimozi anthu okuba ndrama ya boma kapena opanga katangale kugwidwa kapena okuthyola nyumba zanthu kapena obera anthu azikhala 40 years imprisonment anthu aswasiya. Simple as that. Ndiye mavutikira nji kulephera kuthesa mavuto ngati amenewa kusunzira zisogolere mutu muja pelele mulibe kanthu. Kukhala kuti ndi msogolere bwinobwino azikhala serious kuti apa ndifuna ndikonze zinthu ndiye kuti anthu akhala otetezeka palibe amene azikhala ndi chinyengo ndi mbere munthu aziziwiratu kuti ya ine 40 years ndikuifuna.
Simple as that. Chinthu china lamulo lina lomwe ndikuona ndikufunika kusinthidwa kapena kukonzedwa. Aphungu mukudziwa kuti ndalama zimaonongedwa kwambiri ndi aphungu, ndalama zaboma. Nchifukwa chani aphungu pano patili ndi aphungu no over 190 kapena 200 chakuti aphungu amenewa amayitanidwa kukakumana ku Lilongwe ati ku nyumba ya malamulo ati akakhala ndi zokambirana kumene kucha. Phungu mmodzi achoke ku Mzimba kandi kukaronga ku constituency kumene wachokako abwere ku Lilongwe apasidwe malo ogona, apasidwe allowance ya malo ogona, ya chakudya, ya mafuta galimoto. Ndi ndalama zingati kuti amalize 15 days mu Lilongwe aononga ndalama zingati? Ndiye boma la Karonga ma constituency onse anthu amene akabwere, boma la Chitipa akabwere, boma la Rumpi akabwere, tipite ku Chikwawa ku Nsanjo akabwere, konse Tcholo Mulanje onse aja akabwere ku Lilongwe akuononga ndalama zingati? That's nonsense. Pafunika kusintha pamene. Kusintha kwake nkotani. Anthu chosekesa chimene mungaone siwene popo. Munthu wochoka ku Karonga akubwera ku Lilongwe nyumba ya malamulo azekamvesera munthu wa ku Chikwawa amene akuti Mr. Speaker sir, kwathu msewu wakuti bridge tilibe, tufunika mutimangire bridge chani. Zonse za kukamba izizizi amene akumvera ndi munthu wa ku Karonga wangukhala amene munja basi pena so mangosinza. What are you doing? Ndeno ndimaona kuti tikonze zinthu ndalama zisamaonongeke. Aphungu akuyenera azikambirana zinthu zokhuzana ndi boma lawo kwawo konko, azikakambirana zimenezozo ndi DC kwa DC ko. Muona iti zomwe akambirana kumene kuchoka kwa DC azipereka report kwa president kapena azipereka limodzi kwa nduna malinga ndi ministry imene ikukhuzidwa ndi nkhani zomwe zakambidwazo. Anduna aja azikapitisa kwa president. Zikho zokhala zinthu zosaononga ndalama. Chifukwa ngati phungu mwachitsanzo mu Lilongwe, ngati phungu kwawo ndi ku 25 ndiye akubwera kwa kukakambirana ku malo amene akhoza ifunika boma lilonse limange building yokhuzana ndi district council yabwino ya dongosolo yoti akhoza somakhala ndi boardroom yachani ya phungu kuti azikumanira namo. Kumene kuja kumene zikambirana za budget kuti ngati boma lilonse likwena lizilandira ndalama yokhuzana ndi boma lawo. Ngati akonza boma kuti tipereka 50 billion kapena tipereka 100 billion kapena tipereka 200 billion ku boma la Dedza, ndiye kuti aphungu a boma la Dedza akwena azikumana azikambirana za zomwe ayenera kumakonza nkumamvana chimodzi kuti okay tamvana kuti timange msewu wochoka kwakuti ukafika kwakuti, mabiriji pakuti komanso takumvana zoti timange ma health center zipatala malo akuti komanso skulu malo akuti. Ndiye kuti mokwizana ndi budget yawo icha kuti okay contractor omanga zimenezi azichokera ku boma lathu lomweli. Ndiye kuti ngati contractor akhala wakudeza komweko amene ku constituency amene akamanga skulu kucha anthu amene alembedwe ntchito kugwira ntchito amene pajapo achokera mu constituency imeneyi. Ndiye kuti ndalama zipanga circulate Dedza imweyo. Sipazakhala munthu wina woti iye ndochokera ku Chitipa ndiye ati ndi contractor okamanga ku Dedza. Ndiye kuti ku Chitipa kucha ngati yoka ku Chitipa azikapanga bidi ku Chitipa konko kuma constituency imene kukumangidwa zitukuko. Iyo yazikapanga bidi azikamanga kuti komweko konko. Ndiye kuti zimenezo zikuzothandiza kuti ndalama zisamaonongedwe kuma ministry. Chifukwa kuti boma likapanga budget ndalama ndiye aigawe kuti iyi ndi Dedza, iyi ndi kuti zipitiretu ku boma la Dedza, ku account ya boma la Dedza. Ndiye kuti palibe nduna ina yake imene zipita ku Capital Hill kuja nkumakavutisa wina wake kuti ndipasi zakuti ndipange zakuti. Chifukwa ndalama zonse zizikhala zapita kuti kuma district palibe imene azikhala ndi mwayi woti azisolola ndalama ku Capital Hill. Pamumvese sabenero. Ndiye kuti aphungu sakwenera azikakumana kulongo kuti makambirana za budget. Akwenera azikakumana kandi wa ku Tcholo onse amu Tcholo azikakumana pa Tcholo district. Ndiye kuti azikakambirana za kuti ndalama imene ili mu budget ya chaka chinocho yokwana 150 billion tigawa bwanji, tikufunika za madzi, tikufunika za magesi, tikufunika za chakudya, tikufunika za misewu, tikufunika za umoyo, tikufunika za maskulu, tigawa bwanji. Ndiye kuti aliyense aziona kuti okay komadi msewu wakuti uchoka kwesi yakuti kafika yakuti ukufunika umene utenga ndalama mwakuti tiyentikepo ndalama mwakuti timange choka pakuti thera pakuti chaka chamawa tipitiliza pakuti thera pakuti.
mwayiona ndikuti aziphungu aja azichokera ku manyumba kwawo ndikuti kumbali aine kaonedwe kanga boma likuyenera limange nyumba ya phungu ku constituency ina iliyonse. Ngati tuli ma constituency okwana 200 ndiye kuti boma likuyenera limange manyumba 200. Amene wasankhidwa kukhala phungu azikakhala nyumba imeneyi. Njiri nyumba imeneyi akangoti phungu ja watha iyo akusamukako. New MP andamene akuyenera kalowa kumene kucha. Ndiye kuti zimenezi zikhoza kuthandiza kuti aphungu azikhala kudera kwawoko. Maona iti aphungu azikhala kudera kwawoko. Ndiye kuti ngati pali mikumano ya paboma azingoti galimoto lake kuchoka padera pawoko ndikupita ku boma kucho kwa DC kucha akakambirane ngati pali allowance ikhala yongo pasidwa chakudya kumene kucha ko masana kana mati kali chani mazolo akupita kunyumba kagona safunika so ndama zoononga za malogona. Mwayiona amene mwanjira imene yoyo zikhoza kuthandiza ku 7 ndalama zambiri fa ziphungu over 200 onse apite kulonge azikagona nyumba za ma hotel ama 80,000 ama 60,000 azikajeza kudya zodula mbale imodzi 20,000 ndiye akhale kumene kuja over 15 days akuononga mabiliyoni ambiri pa mkumano. Zosafunikira pafunika malamulo aso kusintha pamenepo kuti aphunguwa aziziwa kuti ineyo ngati ndasankhidwa kuchitipa nyumba yanga ikakhala kuchitipa zokumana zathu zokambirana tizikambirana zakuchitipa kwathuko. Mwayiona osati munthu akachoka kuchitipa apite kulonge azikamvesera zokambirana za munthu wina wake wakuphalombe kuti kuphalombe kapangako bridge iyo jamene mujazingokhalamo basi ngachidole azingomvesera zimene zichi sizithandiza chilichonse mwangokhala kuononga ndalama. Munthu uyu mwambweresa choka komwe kuchitipa for nothing. 10 yake kuti iyo azalankhulepo mwina azapezeka after 5 days 10 days ndiye pamene azakambepo nayenso zake zakuchitipa. Malawi Camera.